Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le, เทสเสียงนะคะ Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ daꞈ k'o laꞈ naw puiˍ ehˉ nyiˇ taˇ le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve le. Kaˇ mehˍ. Ceˇ le hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a te a laˇ mehˍ. Chaw law a haˍ le, chaw law a haˍ le, liꞈ hkawˇ na k'ai sheˍ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hpehꞈ le, Hai Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpehꞈ awˬ hk'aw lo le ไลฟ์สด te taˍ ve yoˬ le. Laˬ oˬ mehˍ laˇ oˬ. Loꞈ la k'o, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga share tawˆ a laˇ le, laiˉ g'aˇ g'a mawˬ piˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ รัฐบาล le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ k'ai ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto maˍ laˇ te ve mehˍ le. Chi teˇ hkui chaw a ciˉ loꞈ la maˇ piˇ sheˍ le. Law a ve le nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด chehˇ ve mehˍ le. เพจ Hai Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw le Facebook le, te leh awˬ YouTube hpawˇ le, YouTube le, Laˇ hu yaˇ Voice Thailand by NC Manasit le. Laˇ hu Voice le, Voice le, Laˇ hu hkawˇ k'oˆ ve naˉ le, Laˇ hu ve awˬ hkawˇ le, เสียงลาหู Teˇ hkui awˬ lawn a ve mehˍ le, maˇ maˇ heˍ leh le chaw le. Nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด k'ai chehˇ ve le. YouTube hpawˇ kaꞈ le กด subscribe le, กด follow me le, กดกระดิ่ง le, แจ้งเตือน laˇ tuˬ ve naˉ le. ปทุมธานี hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ laˬ awˬ lawn mehˍ le. Nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด chehˇ ve le. YouTube le Laˇ hu Voice Thailand le. Teˇ maˬ law k'o, Hai Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le. Liꞈ hkawˇ na heˍ le, liꞈ hkawˇ awˬ suhˉ yoˬ le, na sha jaˇ. Yaꞈ puiˉ รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le a naˍ โควิด sehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo ga laˇ ve le, aˬ ma aˬ ma cawˬ ve le naˍ le, yaꞈ nyi le jiˬ daꞈ leh tawˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga chehˇ a laˇ sheˍ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a tuˬ naˉ le, chi teˇ hkui le g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ครม. le รัฐมนตรี yawˇ hui jiˬ daꞈ leh awˬ, yaꞈ nyi le jiˬ chiˇ aꞈ ve le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ k'ai tuˬ ve aˬ ma aˬ ma cawˬ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve mehˍ le. Teˇ ha g'aˇ gaˬ awˬ lawn le, nyiˇ ha g'aˇ gaˬ k'o lehˬ k'oˆ taˍ yaw ve yoˬ le, nyiˇ ha g'aˇ ve awˬ lawn a ve mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ le g'a ga กด subscribe le, กดแชร์ กดกระดิ่ง le, กดติดตาม le. Hk'e k'o, page hpawˇ kaꞈ le ngaˬ ve Hai Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve page chi awˬ hk'aw lo le g'a ga ติดตาม laˇ sheˍ le, กดติดตาม le, follow me le. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn cawˬ a laˇ k'o le, nawˬ hui kaꞈ awˬ lawn haˆ haˆ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon naˉ le. กดติดตาม le, กดกระดิ่ง le, juˇ luˇ k'oꞈ ehˉ hiˆ a laˇ le, juˇ luˇ k'oꞈ ehˉ hiˆ a laˇ k'o, g'a kaˇ ve le cuˉ awˬ le, oˇ ve YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand le ngaˬ ve ช่อง YouTube le. Hpaˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ la awˬ lawn mehˍ le, hpaˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ law mehˍ ceˇ. Yoˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ le. Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ le, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ le. 200 g'aˇ ve law ve mehˍ le, 200 g'aˇ ve a le. นนทบุรี hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laˬ-oˬ law le, ทุเรียน meuꞈ caꞈ le. ทุเรียน cawˬ leh นนทบุรี hpawˇ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ k'o laꞈ naw peuˬ-e, teˇ hk'e juˇ taˇ laˇ le, laꞈ tsuhˇ pui maˇ heˆ le, laꞈ naw peuˬ le. Aˉ poꞈ chi kaꞈ le ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˆ-a ve yoˬ le, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ design te-a ve le, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ. Awˬ behꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ design ve mehˍ le, Laˇ huˍ ve le. ประยุกต์ naˉ le. Designer ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te-a ve le. ได้ยินชัดเจนครับ 200 g'aˇ gaˬ la yoˬ law le, 185 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ le awˇ g'aˇ nyi-a law le, awˇ g'aˇ le. Peuˬ caˬ hkaꞈ hpawˇ ve chaw kaꞈ laˬ-oˬ ceˇ mehˍ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Laꞈ tsuhˇ pui maˇ heˆ le, laꞈ naw peuˬ-e mehˍ le. Hiˉ naˍ riˍ ve a law-a ve le, hiˉ naˍ riˍ tiꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi kaꞈ a lo 200 g'aˇ gaˬ law mehˍ le, teˇ pawˆ lehˬ le. Hiˉ naˍ riˍ ve a law-a ve le, hiˉ naˍ riˍ ve le, awˬ lawn k'o tiꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ceˇ yoˬ leh, awˬ tehˬ yoˬ laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ le, haꞈ lu diˬ jaˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ na shaˍ le, haꞈ pehnˇ ve le. Haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e le. Haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o lehˬ le, hpu shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ hk'e ceh yoˬ ceˇ mehˍ le. Kuˇ htiꞈ hpawˇ chehˇ-a ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Chi teˇ ceuˬ โควิด peh jaˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ ve cawˬ ve k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ. Mawꞈ k'aw hpa maˇ beh ve law k'o le, naˆ kaꞈ อนามัย maˇ keu ve law k'o kaꞈ muiˉ ve mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ ma le k'oˆ k'o le, 600 baꞈ taˍ leh 20000 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ ve ceˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yehˬ baˬ hpawˇ tawˆ la k'o lehˬ, mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ huˆ beh toˆ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le le. Diˇ ceh daꞈ jaˇ ceˇ, aˉ poꞈ tawˇ puiˉ jaˇ daꞈ jaˇ neˬ te jawˬ chehˇ ve mehˍ le, maˇ puiˉ daꞈ le te jawˬ chehˇ ve le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le, ngaˬ ve เพจ Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon le liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hto tcuh laˇ kuiˬ awˬ ti hpaw-a ve le, Facebook hk'aw le liꞈ sa taˇ hto laˇ kuiˬ awˬ ti hpaw-a ve le. Ngaˬ ve เพจ yoˬ le, Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve le. G'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ le, follow me te laˇ le, follow me le. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hk'a biˇ gaˬ tuˬ awˬ pon le. Awˬ hk'e le, chi teˇ hkui awˬ yanˇ tcuhˉ maˇ gaˬ daꞈ heꞈ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ pehˉ ve awˬ suhˉ naˉ le 23 g'aˇ lawˬ le. Hk'e te leh, a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ yoˬ le, ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo mehˍ le chaw le. Hk'e k'o Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ leh le suh k'ai peuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Naˬ ve chaw hk'a peu-eˬ caˇ laˇ pawˆ daꞈ law k'o le 3789 g'aˇ. Haꞈ shaˉ leh na-oˬ leh aˉ hk'aw g'a k'oꞈ e-oˬ ve le, 2661 g'aˇ le. Suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve 1119 g'aˇ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ nyi-a le, 112 g'aˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi k'awꞈ maˇ taˆ la ve yoˬ le, a naˍ COVID 19 pehˉ ve le. Hk'e te leh a naˍ COVID 19 hpehꞈ leh suh ve kaꞈ 15 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi le, a naˍ COVID 19 shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, สายพันธุ์อังกฤษ k'oˆ ve le, heh jaˇ ve awˬ pfuhˇ ma le, pehˉ daꞈ ngaiˬ jaˇ ve awˬ pfuhˇ ma yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Chi teˇ hkui a naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma kaꞈ le, laiˉ ceuˬ k'awꞈ, awˬ ceuˬ k'awꞈ pehˬ k'ai chehˇ ve le, สายพันธุ์อังกฤษ ceˇ le, สายพันธุ์แอฟริกา ceˇ mehˍ le, สายพันธุ์อินเดีย ceˇ le, awˬ pfuhˇ ma laiˉ ceuˬ k'awꞈ pehˬ k'ai chehˇ ve le. YouTube hpawˇ kaꞈ hkawꞈ g'aˇ nyi a law le. Hkawꞈ g'aˇ le, hkawꞈ g'aˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, hkawꞈ g'aˇ nyi chehˇ ve YouTube hpawˇ kaꞈ. กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe le, กดกระดิ่ง le, follow me g'a ga te laˇ le, ช่อง YouTube hpawˇ kaꞈ. Yaꞈ nyi le, taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ le. โทรศัพท์ te laˇ suˆ tawˆ yoˬ. Tawˆ yoˬ. A yoˬ, โทรศัพท์ te keu laˇ ve tawˆ e sheˍ oˬ le. Awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ le, โทรศัพท์ taˇ te laˇ sheˍ le. Ngaˬ mawˇ maˇ hpehꞈ le, nawˬ โทรศัพท์ te laˇ ve. A lo. Messenger yuˬ ba haˍ chi ve a. Maˇ hpehꞈ. OK. Awˬ nyi paˍ-oˬ, nawˬ โทรศัพท์ te keu laˇ, ngaˬ chaw kanˉ te chehˇ suˆ tawˆ e poˬ. Taˇ te laˬ laˇ, taˇ te laˬ laˇ. Ha k'awꞈ taˇ la tawˆ e poˬ. Hk'aˬ hk'e mi. Aˉ coˬ ve hpeꞈ hk'aw chaw tawˆ yoˬ ve a. A ma le, oˇ ve laˇ, maˇ suhˍ laˇ tuˬ lo ngaˬ chaw chaw. A yoˬ. Tawꞈ naˍ caˆ. Maˇ hpehꞈ-oˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ. Hk'a dehꞈ laiˉ suhˍ a ve te ve a maˇ hpehꞈ taˇ-oˬ. Ha? Awˬ hkuiˉ peuˬ g'aˇ k'awꞈ taˍ ve. Sorry mehˍ le, ขอโทษ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ a shaˍ le. Tawˆ e poˬ sheˍ-oˬ le, yaꞈ shehˇ htaˇ ไลฟ์สด chehˇ a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, Messenger hpawˇ ngaˬ ไลฟ์สด te chehˇ a htaˇ law k'o le, taˇ te laˬ laˇ le, lawˬ hkawˇ ve mehˍ le, lawˬ hkawˇ ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ ไลฟ์สด te a laˇ k'o le, nawˬ te loꞈ la laˇ k'o tawˆ e ve le, teˇ pawˆ teˇ shu na chehˇ kaꞈ tawˆ e ve le. Tawˆ e k'o shu maˇ g'a na-oˬ le. Awˬ hkuiˉ peuˬ g'a k'awꞈ taˍ ve le, teˇ hkuiˉ hk'e le le. Saˍ ma na mvuhˇ ve liꞈ hkawˇ awˬ suhˉ yoˬ le. Saˍ ma na mvuhˇ ve le. Liꞈ hkawˇ na sheˍ le. K'awꞈ taˍ le teˇ pawˆ le. Haˉ k'awꞈ loꞈ la le, haˉ g'a k'awꞈ chehˇ laˇ heˆ le teˇ pawˆ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ te loꞈ la laˇ leh le suˆ tawˆ e sheˍ ve le. Hpu g'a ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ tuˬ te a ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ le hpu g'a ve awˬ lawn le. Maˇ hpehꞈ-oˬ. Maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ, maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Laˇ suhˍ ve le teˇ maˬ le. Hpu g'a ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ te chehˇ a ve yoˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve mehˍ le, haˉ k'awꞈ laˬ-oˬ le teˇ pawˆ. Yaꞈ sheh suˆ tawˆ e ve le, teˇ g'aˇ te loꞈ la laˇ leh le. OK, teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la awˬ lawn le. Teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le, teˇ ha g'aˇ gaˬ awˬ lawn le, teˇ ha g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. Video chi teˇ maˬ chehˇ piˇ hpehꞈ ve le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o le, Htaiˇ liꞈ Htaiˇ hkawˇ maˇ shiˍ k'o le shu liꞈ sa taˇ keu a piˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve le, chaw mawˇ k'o le hk'e k'o, chi teˇ maˬ le ngaˬ yaꞈ puiˉ รัฐบาล le a naˍ โควิด 19 sehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga laˇ ve awˬ lawn le yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ te a ve yoˬ le awˬ lawn k'o, neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ ve Facebook hk'aw le Messenger hk'aw te loꞈ la leh na laˇ ve, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ hk'awꞈ piˇ k'o le hk'awꞈ piˇ maˇ peuˬ le chi htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ Facebook hk'aw ไลฟ์สด leh hto laˇ ve le awˬ lawn k'o yaꞈ nyi คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ daꞈ leh le jeˬ chiˆ peuˬ gehˇ heꞈ ve le yaꞈ nyi tawˆ la ve liꞈ sa taˇ mehˍ le ครม. awˬ hk'aw lo maˇ teꞈ te leh jeˬ chiˆ peuˬ taˍ ve naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le a naˍ โควิด sehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga laˇ k'ai tuˬ ve le คณะรัฐมนตรี yaꞈ nyi yawˇ hui jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ peuˬ ve yoˬ le, jeˬ chiˆ peuˬ ve yoˬ le hk'e k'o aˬ ma aˬ ma ga laˇ ve le le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ te a ve le. Yoˬ, yaꞈ sheh htaˇ seˆ ha g'aˇ gaˬ oˇ ve teˇ g'aˇ te loꞈ la laˇ leh tawˆ e peuˬ ve le, tawˆ e peuˬ k'o maˇ leuˉ oˬ naˉ le. Maˇ leuˉ k'o teˇ pawˆ g'a k'awꞈ taˍ ve le. Awˬ yanˇ suh ve le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˇ hpaw e heꞈ le, vaꞈ gu taˇ te laˇ le, taˇ mehˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Ha k'awꞈ k'awꞈ la le teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share le ngaˬ ve เพจ Htaiˇ Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo le g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ le ngaˬ ve เพจ le. Awˬ lawn k'o เพจ chi teˇ maˬ teh a ve lehˬ le, awˬ bon cawˬ ve liꞈ sa taˇ vaiˇ vaiˇ ve awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto daꞈ kuiˬ awˬ ti hpaw a ve mehˍ le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga กดติดตาม laˇ le ngaˬ ve เพจ chi le Htaiˇ Laˇ hu yaˇ le chi ve htaꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga chehˇ peuˬ a laˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ. Ka daꞈ maˇ ka daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ hto laˇ le. Awˬ hk'e teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. Taˍ yoˬ mehˍ le, liꞈ hkawˇ yawˇ a shaˍ le taˍ yoˬ le. Awˬ hk'e le taˍ yoˬ mehˍ le, ka daꞈ-oˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ g'a ga chehˇ peu laˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, รัฐบาล ga laˬ taˍ ve le, aˬ ma aˬ ma g'a ve le, g'a tuˬ naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ hpehꞈ leh le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ sheˍ le. Hk'e te leh ngaˬ ve hpehꞈ htaꞈ kaꞈ le g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, daꞈ daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve liꞈ sa taˇ cawˬ a laˇ k'o le, ceh daꞈ kuiˬ awˬ ti hpaw ve mehˍ le. Hk'e k'o le yaꞈ nyi คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ daꞈ leh, awˬ hkawˇ ka daꞈ laˇ, ka daꞈ laˇ, teˇ peuˬ na nyi shaˍ le ka daꞈ laˇ. Ka daꞈ k'o, ka daꞈ k'oˆ leh le teˇ peuˬ a ciˉ bvuhꞈ taˇ nyi le, maˇ heˆ heˆ leh aˬ meh teˇ hkui maˇ kaˇ kaˇ te leh ngaˬ tiˉ yaw k'ai k'o le, aˬ meh teˇ hkui nawˬ hui awˬ bon maˇ g'a laˇ le. Chi htaꞈ pa taw, ka daꞈ k'o le ka daꞈ mehˍ k'oˆ leh le awˬ bon te leh le teˇ peuˬ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ le, ngaˬ ve Facebook hpawˇ kaꞈ naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, kaˇ maˇ kaˇ ve teˇ peuˬ hto laˇ le. Maˇ yaw k'ai sheˍ htaˇ le g'a hteˆ shiˍ yanˇ sheˍ ve naˉ le, aˬ meh teˇ hkui yaw k'ai leh shu maˇ kaˇ k'o awˬ bon maˇ g'a le. Awˬ hk'e, laiˉ g'aˇ bvuhꞈ laˇ-oˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, ka daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, ka daꞈ jaˇ ceˇ le. Taˍ yoˬ le chi ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o le, Htaiˇ liꞈ maˇ shiˍ le, Htaiˇ hkawˇ maˇ shiˍ le, TV hk'aw ciˉ cehˬ ca kaˇ k'o maˇ na cehˬ ve le. Hk'e k'o maˇ na cehˬ k'o ngaˬ geh โทรศัพท์ teˇ te laˬ ve le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, รัฐบาล ga laˇ ve ceˇ, aˬ ma ga laˇ ve le. Aˬ ma aˬ ma le k'oˆ leh le teˇ hkui teˇ g'aˇ te loꞈ la ve le. Ca htaˇ zuhꞈ htaˇ kanˉ te yaˇ kaꞈ aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le, โทรศัพท์ g'a haꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ le, teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ maˇ g'a hk'awꞈ le le teˇ geh kaˇ tuˬ awˬ pon naˉ le Facebook hpawˇ ไลฟ์สด leh hto laˇ ve mehˍ le. Awˬ hk'e le taˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ daꞈ leh le jeˬ cheˆ peuˬ ve lehˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ k'ai tuˬ ve hkawꞈ law cawˬ ve law le, hkawꞈ โครงการ cawˬ ve law mehˍ le. Aˬ ma aˬ ma le k'oˆ k'o awˉ lawˉ teˇ maˬ le awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ cawˇ leh ha lehˬ jaˇ ve โครงการ naˉ le, โครงการเราชนะ le. โครงการเราชนะ chi lehˬ le peuˬ laˇ htaˇ, teˇ g'aˇ ve a le, 7000 baꞈ g'a ve le, baꞈ hk'aw co maˇ cawˬ ve teˇ moˍ naˉ le 7000 baꞈ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ, baꞈ hk'aw co cawˬ ve chaw teˇ moˍ law k'o le peuˬ laˇ ve g'a ve le, 700 baꞈ le 800 baꞈ ve kaꞈ shawˍ pawˇ leh le, teˇ g'aˇ ve a 7000 baꞈ hk'a shuˍ mawˇ pa ca g'a tuˬ le g'a ve hk'a shuˍ yoˬ le. Hk'e k'o le โครงการเราชนะ chi lehˬ, peuˬ laˇ htaˇ law k'o le 500 pa htaˇ k'o peuˬ e tuˬ yoˬ k'oˆ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ 100 pa k'awꞈ tzuhˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ ve awˬ hk'aw lo โครงการเราชนะ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ caˉ leh hpu piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve a 2000 baꞈ ceˇ mehˍ le, 2000 baꞈ le hk'e te leh a, teˇ suhˉ ve a 1000 baꞈ le peuˬ laˇ htaˇ hk'e le k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh le teˇ g'aˇ ve a 2000 baꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo g'a ve โครงการเราชนะ maˇ k'oˆ le, แอปเป๋าตัง hpawˇ yehˇ chehˇ ve โครงการเราชนะ le chi ve teˇ hpaˍ lehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Peuˬ laˬ taˉ htaˇ le g'a ve hk'a suh k'awꞈ caˉ leh teˇ g'aˇ ve a le 2000 baꞈ k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh teˇ suhˉ ve a 1000 baꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh yehˇ ve awˬ yanˇ law k'o le, 600 pa 30 nyi hk'a gaˬ awˬ yanˇ piˇ a laˇ ve ceˇ mehˍ le. Tawˇ pa haˉ te leh le chi 100 pa taˍ g'a ve law k'o le, teˇ suhˉ ve 1000 baꞈ ve chi 600 pa peuˬ hpawˇ htaˇ hk'a gaˬ teh a leh neˇ hui mawˇ pa caˇ hpehꞈ ve le, hpu to g'a ve maˇ heˆ le, mawˇ pa caˇ g'a ve yoˬ le. Chi ve lehˬ le yaꞈ nyi โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve a 2000 baꞈ k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ ve awˬ lawn yoˬ le. Teˇ g'aˇ ve a 2000 baꞈ le, teˇ suhˉ ve a 1000 baꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yehˇ ve awˬ yanˇ law k'o le 30 nyi 600 pa hk'a gaˬ yehˇ k'ai hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ yanˇ teh a laˇ ve naˉ le, k'awꞈ peuˬ a leh ประกันสังคม มาตรา 33 le awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ le โครงการ ม.33 เรารักกัน k'oˆ ve le ประกันสังคม มาตรา 33 teˇ moˍ naˉ le, chi htaꞈ kaꞈ le teˇ g'aˇ ve a 2000 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh hpu piˇ laˇ ve kaꞈ le teˇ suhˉ ve a 1000 baꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ le 600 pa 30 nyi hk'a gaˬ awˬ yanˇ teh a leh yehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi โครงการ ม.33 เรารักกัน k'oˆ ve naˉ le ngaˬ hui ประกันสังคม มาตรา 33 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ moˍ le, แอปเป๋าตัง hpawˇ te leh yehˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ le teˇ g'aˇ ve a 2000 baꞈ k'awꞈ g'a ve ceˇ le, teˇ suhˉ ve a 1000 baꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le โครงการ shehˆ maˬ teˇ maˬ โครงการคนละครึ่ง k'oˆ ve le dawˇ nawˇ laˇ le ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ leh nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ g'a yehˇ laˬ-oˬ ve yoˬ le. โครงการคนละครึ่ง k'oˆ ve chaw awˬ meh kaꞈ le teˇ g'aˇ tiˉ kuiˬ k'oˆ a ve yoˬ. Hk'e k'o le teˇ g'aˇ tiˉ kuiˬ g'a tawˆ ve naˉ le chi ve kaꞈ le รัฐบาล le shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve 3000 baꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo ve naˉ le. Chi ve hk'aˬ htaˆ taˍ yehˇ g'a ve le k'oˆ k'o le โครงการคนละครึ่ง chi ve lehˬ le suhˍ ha pa htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Suhˍ ha pa htaˇ le โครงการเราชนะ leh โครงการ ม.33 chi teˇ hpaˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ naˉ le โครงการคนละครึ่ง chi suhˍ ha pa htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve a le 3000 baꞈ ceˇ mehˍ. Neˇ hui 3000 baꞈ tawˆ leh รัฐบาล kaꞈ 3000 baꞈ tawˆ laˇ ve naˉ le hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ hk'e le teˇ nyi ve a neˇ hui awˬ to 150 baꞈ le รัฐบาล kaꞈ 150 baꞈ htehꞈ laˇ k'o, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 300 baꞈ le ngaˬ hui mawˇ pa caˇ g'a ve le chi kaꞈ โครงการคนละครึ่ง le. Chi ve lehˬ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ le แอปเป๋าตัง hpawˇ yehˇ ve yoˬ le แอปเป๋าตัง le. Yaꞈ hk'aˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo te leh yehˇ ve le chi ve kaꞈ le รัฐบาล yaꞈ nyi jiˬ daꞈ leh jiˬ cheˆ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le piˇ a tehꞈ k'oˆ leh le maˇ teꞈ te tawˆ la peuˬ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh โครงการ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve le โครงการ awˬ suhˉ le g'aˇ hteꞈ yehˇ k'o g'aˇ hteꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le โครงการ chi lehˬ le โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ k'oˆ ve ceˇ le chi ve awˬ laꞈ shawnˍ piˇ ve naˉ le โครงการ awˬ suhˉ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le neˇ hui yawˇ บัตร le voucher k'oˆ ve naˉ le บัตรกำนัล hk'e le te leh piˇ laˇ leh le mawˇ vuiˬ yehˇ leh le neˇ hui leh awˬ 7000 baꞈ hk'a gaˬ hk'e te yehˇ g'a yehˇ gaˬ ve law k'o naˉ le laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve naˉ le oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Chi โครงการ awˬ suhˉ ceˇ le chi ve awˬ suhˍ ha pa taˍ leh k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le laiˉ g'aˇ dawˇ law jaˇ ve le ngaˇ โครงการ teˇ โครงการ law k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi ve lehˬ le teˇ g'aˇ ve a 2 ha pa 6 ha pa k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve 200 pa ceˇ le teˇ g'aˇ ve a 200 baꞈ le 6 ha pa k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 1 ha pa ve a 200 baꞈ le k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ ve naˉ le peuˬ laˇ ve g'a ve a teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ ve le 1 ha pa ve a 200 baꞈ ceˇ le 6 ha pa hk'a gaˬ piˇ laˇ ve ceˇ. Chi teˇ hkui hk'aˬ htaˆ taˍ tuˬ le k'oˆ k'o le suhˍ ha pa, suhˍ ha pa te leh le 12 ha pa htaˇ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo 1 ha pa ve a 200 baꞈ k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ ve chaw le suhˍ ha pa htaˇ taˍ ve ceˇ mehˍ le suhˍ ha pa te leh awˬ 12 ha pa hk'a gaˬ ceˇ le chi kaꞈ le บัตรคนจน le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo mawˇ pa caˇ tuˬ awˬ pon naˉ le hpu k'awꞈ htehꞈ laˇ ve le teˇ g'aˇ ve a 200 baꞈ le 1 ha pa ve a naˉ le hk'e k'o suhˍ ha pa taˍ leh 12 ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Peuˬ taˉ leh โครงการ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ le โครงการ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ law k'o g'aˇ hteꞈ vuiˬ caˇ g'a tuˬ ve โครงการ k'oˆ ve law le เพิ่มกำลังซื้อผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ ceˇ le ความช่วยเหลือพิเศษ chi awˬ peuˬ laˇ htaˇ dawˇ nawˇ le naˍ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ ga maˇ g'a ve teˇ moˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le chi teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ mawˇ vuiˬ caˇ tuˬ ve naˉ le 1 ha pa ve a 200 baꞈ le 6 ha pa piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le chi lehˬ yaꞈ nyi le awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ tawˆ la taˍ ve liꞈ sa ta naˉ le yaꞈ nyi leh yaꞈ nyi leh le คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ peuˬ taˍ ve โครงการ le a naˍ โควิด 19 shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve chaw le pehˇ daꞈ ve maˇ jaˇ leh naˬ ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo. Chi htaꞈ pa taw le รัฐบาล kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ na g'a ve naˉ, laiˉ g'aˇ law k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ le teˇ nyi pun teˇ nyi caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le awˬ lawn k'o, kanˉ maˇ g'a te le laiˉ g'aˇ law k'o jeˬ chaˇ ve le jeˬ g'a shehˍ ve le yaꞈ hk'aˇ hpu g'a kuiˬ maˇ cawˬ le hk'e k'o dawˇ haˍ chehˇ ve le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ รัฐบาล kaꞈ nyi mawˬ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon โครงการ chi teˇ hpaˍ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ te jaw ve โครงการ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ laˇ ve kaꞈ cawˬ leh โครงการ awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ te tawˆ la leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ k'ai tuˬ ve โครงการ teˇ hpaˍ yoˬ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve le chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, TV hk'aw kaˇ-oˬ, บัตรคนจน kaꞈ k'awꞈ ga laˇ ve ceˇ, โครงการเราชนะ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve ceˇ, yaꞈ hk'aˇ na maˇ cehˬ awˬ lawn k'o, Htaiˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ na g'a leh k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te loꞈ la leh ngaˬ htaꞈ na laˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi na loꞈ la taˍ ve le tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ shaw hpoˆ veu laˇ leh le chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ไลฟ์สด te leh hto laˇ ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a leh le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, รัฐบาล yaꞈ nyi jeˬ daꞈ leh awˬ ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ cheˆ taˍ ve lehˬ, โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo le peuˬ laˇ htaˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh โครงการ ม.33 เรารักกัน k'oˆ ve chi kaꞈ htaꞈ kaꞈ le 2000 baꞈ k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. โครงการคนละครึ่ง kaꞈ le shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le suhˍ ha pa htaˇ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ le 3000 baꞈ naˉ le, k'awꞈ peuˬ aˉ k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ law k'o le teˇ ha pa ve aꞈ 200 baꞈ le hkawꞈ ha pa k'awꞈ caˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Suhˍ ha pa taˍ leh 12 ha pa, 12 ha pa hk'a gaˬ, 12 ha pa hk'a gaˬ naˉ le piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Na nyi tuˬ cawˬ ve law k'o le na loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui lehˬ, na nyi laˇ ve htaꞈ hk'awꞈ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. 2000 baꞈ บัตรประชารัฐ kaꞈ g'a-oˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ceˇ. บัตรประชารัฐ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ naˉ le, nawˬ hui leh awˬ peuˬ laˇ htaˇ โครงการเราชนะ g'a ve teˇ moˍ law k'o g'a ve le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo kaꞈ 2000 baꞈ g'a ve le, 2000 baꞈ le chi โครงการเราชนะ le, โครงการเราชนะ chi nyiˇ moˍ hk'e pehˍ ve le. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui g'a ve le. Teˇ moˍ law k'o neˇ hui ลงทะเบียน leh g'a ve le, เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo naˉ le ลงทะเบียน leh g'a ve. Teˇ moˍ law k'o le, บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le oˇ ve k'o oˇ ve g'a ve le. Oˇ ve awˬ hk'aw teˇ pawˆ tiˉ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo te leh mawˇ pa caˇ ve le. Dawˇ nawˇ le naˍ le peuˬ laˇ htaˇ บัตรคนจน g'a ve teˇ moˍ kaꞈ le โครงการเราชนะ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo g'a ve le. G'a ve yoˬ le โครงการเราชนะ le บัตรคนจน teˇ moˍ kaꞈ le 2000 baꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Hk'e k'o chi ve lehˬ le, โครงการเราชนะ chi le hkawꞈ ha pa hk'a gaˬ le yehˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Hk'aˬ htaˆ teˇ nyi taˍ ve chaw awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ maˇ tiˍ chiˇ a sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ ha pa taˍ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ sa taˇ law na mehˍ le. Hk'aˬ teˇ nyi taˍ g'a ve le. Aˬ meh teˇ hkui liꞈ sa taˇ g'a veu laˇ k'o le yuˬ veu laˇ leh hto laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ ve เพจ Hi Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo liꞈ sa taˇ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto laˇ kuiˬ awˬ ti hpaw ve yoˬ le. โครงการ awˬ suhˉ chi le ngaˬ hui kaꞈ a shu a shu kaꞈ g'a-o le, ngaˬ hui kaꞈ g'a-o hehˉ leh a ceˇ le. Maˇ suhˍ sheˍ le chi ve kaꞈ le aˬ meh teˇ hkui โครงการ le yawˇ te tawˆ la taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh ve hk'a peu-eˬ tawˆ la htaˇ le ngaˬ hui suhˍ hpehꞈ ve naˉ oˇ hk'e htaˇ leh na cehˬ ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le โครงการ awˬ piˍ k'awꞈ caˉ leh โครงการ awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ te g'a k'oˆ a ve ceh tiˉ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ teˇ nyi htaˇ taˍ loꞈ la ve chi awˬ nyi awˬ haˉ maˇ g'a tiˍ a sheˍ le. Hk'e k'o liꞈ sa taˇ law na mehˍ le. Na nyi tuˬ cawˬ ve law k'o le na nyi loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui lehˬ le na nyi daꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi na loꞈ la taˍ ve aꞈ hk'awꞈ laˇ ve le. Hk'awꞈ laˇ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Hk'aˬ teˇ ha pa taˍ ve le ceˇ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ve law k'o le teˇ ha pa ve 200 baꞈ ve chi suhˍ ha pa htaˇ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ โครงการเราชนะ leh awˬ โครงการ ม.33 เรารักกัน law k'o le ngaˇ ha pa taˍ leh hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. โครงการ awˬ suhˉ tawˆ la ve chi ngaˬ hui kaꞈ g'a tuˬ laˇ ceˇ le. Yawˇ hui กฎเกณฑ์ teh a ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi ve yoˬ le. เราชนะ g'a ve chaw โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a-o laˇ ceˇ le. Peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui g'a jaw muiˬ a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, awˬ piˍ hk'aˇ suh te leh g'a tuˬ yoˬ ceˇ le. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ k'o la kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ design a leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˆ a ve le aˉ poꞈ chi le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chi teˇ hk'oˆ e tiˉ cawˬ ve le awˬ lawn k'o ngaˬ tawˆ a ve aˉ poꞈ naˉ le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yaꞈ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ leh tawˆ a ve le. Hk'aˬ teˇ nyi g'a le ceˇ le, awˬ nyi awˬ haˉ maˇ tiˍ a laˇ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˇ ha pa taˍ leh hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ law na mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Daꞈ ve liꞈ sa taˇ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve le awˬ lawn k'o chi teˇ tcuhˉ nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ hpu haˍ ve yoˬ le awˬ lawn k'o, caˇ ve law k'o le g'a caˇ chehˇ ve le g'a yehˇ tawˆ e chehˇ ve, hk'e te leh awˬ jiˬ law k'o kaꞈ le jiˬ chaˇ ve law k'o kaꞈ le g'a shehˍ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hpu g'a kuiˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve le chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ dawˇ ve hk'a cawˇ e hpehꞈ bawˬ ve yoˬ le dawˇ haˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yuˇ hkanˍ mehˍ le maˇ maw maw law k'o, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ peuˬ aˉ k'o le daꞈ ve awˬ yanˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ piˇ mehˍ le. Aˬ, maˇ kaˇ ceˇ ม.33 kaꞈ g'a ve le. ม.33 kaꞈ teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ g'a ve yoˬ le ม.33 kaꞈ le. Peuˬ laˇ htaˇ neˇ hui g'a meuˍ jaw ve le neˇ hui yehˇ chehˇ a ve แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ te yehˇ ve naˉ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la ve ceˇ le, hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ loꞈ la ve awˬ nyi awˬ haˉ maˇ tiꞈ a laˇ law le. Hk'e k'o, maˇ g'a jaw ve chaw teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ laˇ ceˇ le. Chi ve awˬ lawn kaꞈ le hk'a dehꞈ maˇ ชัดเจน sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, peuˬ laˇ htaˇ g'a ve hk'a suhˍ k'awꞈ caˉ leh g'a k'ai tuˬ hk'e k'oˆ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ chaw le, teˇ nyi nyi hk'awꞈ nawˉ มาตรการ teˇ hpaˍ le yawˇ hui awˬ liˇ te a ve teˇ hpaˍ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, liꞈ sa taˇ law na le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le liꞈ sa taˇ law na mehˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ Facebook hpawˇ vaiˇ jaˇ le liꞈ sa taˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Facebook hpawˇ liꞈ sa taˇ chi kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Maˇ heˆ heˆ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ peh jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, liꞈ sa taˇ hpawnˬ haꞈ yuˬ ve kaꞈ le g'a leuˆ ve naˉ le, g'a leuˆ ve le. Na luꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. ม.33 g'a-oˬ laˇ ceˇ le g'a ve yoˬ le. ม.33 kaꞈ le teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ le. Hkoˍ ha pa hk'a gaˬ te a leh yehˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ na luꞈ la ve le เดือนที่ 7 le ถ้าเพิ่มให้อีกคนละ 200 บาท คนที่ได้เดิมอยู่ 300 บาทต่อเดือนก็จะเป็น 500 บาทต่อเดือนใช่ไหมคะ Yoˬ le peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui leh teˇ ha pa ve 300 baꞈ le mawˇ pa caˇ g'a chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o suhˍ ha pa htaˇ le baꞈ hk'oˆ cawˬ awˬ hk'aw lo 200 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ k'o le, teˇ ha pa ve 500 baꞈ mawˇ pa caˇ g'a ve le. 200 baꞈ g'a ve teˇ moˍ law k'o le 400 baꞈ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o, chaw suhˍ ha pa htaˇ taˍ ve mehˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le baꞈ hk'oˆ cawˬ awˬ hk'aw lo ve teˇ maˬ le, baꞈ hk'oˆ cawˬ awˬ hk'aw lo ve teˇ maˬ mehˍ le. กลุ่มเปราะบาง ceˇ le กลุ่มเปราะบาง kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le, hk'a shuˍ yoˬ le. เกษตรกร awˬ lawn ceˇ เกษตรกร awˬ lawn maˇ ca veu laˇ le, yaꞈ puiˉ maˇ g'a yuˬ e laˇ le. เงินอุดหนุนเด็ก chi kaꞈ awˬ tehˬ g'a ve laˇ ceˇ chi ve kaꞈ awˬ lawn liꞈ sa taˇ maˇ yuˬ e laˇ taˍ le, maˇ g'a gu e laˇ taˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ yaꞈ nyi รัฐบาล yawˇ hui jeˬ cheˆ leh awˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hpu ga laˇ ve le mawˇ pa caˇ tuˬ ve โครงการเราชนะ maˇ k'oˆ le ม.33 คนละครึ่ง le, k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ ve awˬ lawn ceh tiˉ gu veu laˇ ve mehˍ le. Maˇ gu veu laˇ k'o ngaˬ kaꞈ laꞈ tcuhˍ laˬ haˉ meuˇ leh yaw k'ai maˇ g'a le awˬ lawn k'o, liꞈ sa taˇ chi kaꞈ k'oˆ yaꞈ e k'o le maˇ cawˇ naˉ le. Hk'e k'o, hk'a dehꞈ cawˇ tuˬ le ngaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ maˇ paoˉ sheˍ htaˇ le maˇ yaw sheˍ htaˇ ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ ca g'aw veu laˇ ca hiˇ veu laˇ htaˇ e le yuˬ veu laˇ leh hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le maˇ gu e laˇ ve awˬ lawn law k'o le, yaꞈ puiˉ maˇ g'a hto laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ shiˍ gaˇ ve law k'o le ngaˬ hto laˇ hpehꞈ aw le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ haˉ teˇ pawˆ teˇ law peuˬ teˇ law le nawˬ hui na gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le comment naˍ laˇ le liꞈ bvuhꞈ keu a laˇ le, ca veu laˇ leh ngaˬ maˇ shiˍ kaꞈ le shiˍ ve chaw geh ca na veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ le. Yaˇ ehˉ ve hpu g'a awˬ leh laˇ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, yaˇ ehˉ ve hpu kaꞈ yaꞈ puiˉ liꞈ sa taˇ maˇ ca veu laˇ mehˍ le. Maˇ ca veu laˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ yuˬ veu laˇ ve chaw chi teˇ law e ceh tiˉ le. Chi teˇ law e ceh tiˉ mehˍ le. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. ม.33 g'a ve mehˍ le. ม.33 เรารักกัน le. Haꞈ daꞈ k'oˆ ve naˉ le. Haꞈ daꞈ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Haꞈ daꞈ ve law k'o le awˬ paˇ awˬ taˇ chehˇ le, chi beuꞈ chaw le teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le teˇ law hto laˇ gaˇ ve le. Teˇ law hto laˇ gaˇ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ te laˇ mehˍ le. Ngaˬ ve page yoˬ le, Hai Laˇ hu yaˇ awˬ ti chi lehˬ le, liꞈ sa taˇ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hto daꞈ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ ve page le Hai Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ le g'a ga กดติดตาม laˇ heꞈ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ที่บอกว่าได้ 200 นี่รวมอันเก่าด้วยไหม ceˇ le. Yoˬ le, awˬ piˍ a ve kaꞈ pawˆ a ve ceˇ le, 2000 baꞈ k'awꞈ g'a k'oˆ ve chi le awˬ piˍ a ve kaꞈ pawˆ a ve naˉ le. Chaw k'awꞈ piˇ htehˍ laˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le awˬ piˍ a ve kaꞈ pawˆ a ve le. Na loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le, na nyi laˇ gaˇ k'o le, awˬ hpawˇ cawˬ leh a tuˉ k'awꞈ taˇ naˍ la le. Awˬ hpawˇ maˇ cawˬ, yaˇ sehˆ g'aˇ cawˬ maˇ g'a le. Chi ve awˬ lawn maˇ na g'a ve cawˬ ve law k'o le, na laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui laiˉ hpawˇ kaꞈ le, อนุมัติแล้วค่ะ yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi jeˬ chiˇ awˬ ve yoˬ le. คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˇ awˬ ve yoˬ le. Na laˇ tuˬ, na nyi, na daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ hkawꞈ na hti tiˉ cawˬ le awˬ lawn k'o, teˇ hkui Laˇ hu hkawˇ tawˆ ve awˬ yanˇ loꞈ e ve htaꞈ pa taw le. Chi ngaˬ taˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, liꞈ sa taˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ na loꞈ la ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'awꞈ piˇ k'o le ngaˬ maˇ g'a caˇ maˇ g'a zuhꞈ-o le. Chi htaꞈ pa taw le Facebook hk'aw loꞈ la leh teˇ pawˆ teˇ ไลฟ์สด te laˇ ve le. Maˇ na g'a ve chaw cawˬ ve law k'o le แชร์ pui piˇ-a le, แชร์ pui piˇ-a le. คนที่มีสวัสดิการจะได้รับเงินเราชนะไหมคะ ce yoˬ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ le เราชนะ g'a ve teˇ moˍ law k'o g'a tuˬ yoˬ le, g'a tuˬ yoˬ le. G'a tuˬ yoˬ le, g'a tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a piˇ mehˍ le, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a piˇ. Awˬ lawn k'o chi teˇ tcuhˉ a shuˍ kaꞈ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi miˇ hteˆ pa kaꞈ pawˇ caˇ tuˬ le laiˉ ceuˬ ve teˇ hpaˍ le awˬ pon ga laˇ g'a jaˇ mehˍ le. รัฐบาล ga loꞈ la taˍ ve นโยบาย โครงการ teˇ hpaˍ kaꞈ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ jaˇ le. Caꞈ hk'a pa caˇ g'a ve le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pa caˇ g'a ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui hpu yuˬ leh g'a vuiˬ caˇ g'a vuiˬ yehˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw le รัฐบาล chi hk'e te ga laˇ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon naˉ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ ม.33 เรารักกัน g'a ve htaꞈ pa taw le pa caˇ poˬ mehˍ le. Awˇ hinˉ baꞈ g'a ve le pa caˇ poˬ le, a nyi htaˇ leh pa caˇ peuˬ-a ve le ngaˬ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ nyi hinˉ baꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ tuˉ k'o le, shaˉ a ciˉ k'awꞈ g'awˬ k'ai sha heˆ naˉ le. Teˇ nyi ha pa le shaˉ a ciˉ k'awꞈ g'awˬ sha heˆ le maˇ heˆ k'o, shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la yoˬ le. Teˇ nyi pun teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ tawˆ e kuiˬ diˇ diˇ le. Teˇ nyi le le kaꞈ mvuhˇ hk'aw law k'o aˬ ma kaꞈ g'a vuiˬ caˇ ve le, iˉ kaˆ kaꞈ g'a vuiˬ dawˬ ve le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ tuˉ k'o lehˬ le a ciˉ hkeh a heˆ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ ve htaꞈ pa taw hku g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve le. G'uˇ caˇ g'uˇ hpaꞈ te-a ve le. Shawˉ teˇ ceuˬ k'o nawˆ suhˍ maˇ k'oˆ g'uˇ caˇ g'uˇ hpaꞈ caˇ maˇ poˬ hehˉ mehˍ le. Ngaˬ te ve maˇ heˆ le, ngaˬ e te-a ve le. Awˇ hinˉ baꞈ g'a ve yehˇ peuˬ sheˍ-oˬ mehˍ le. ม.33 le teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ g'a la tuˉ k'o lehˬ shaˉ a ciˉ k'awꞈ g'awˬ sha ve yoˬ le. Teˇ nyi ha pa k'awꞈ k'oˆ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Caˇ leh kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ naˉ le ngaˬ awˬ yanˇ g'a ve hk'aˇ suh le, awˬ bon cawˬ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ law k'o yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ เพจ Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ te leh hto laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ กดติดตาม g'a gaˇ te laˇ le ngaˬ ve เพจ awˬ hk'aw lo naˉ le. Awˬ lawn k'o Facebook ส่วนตัว law k'o le, awˬ chawˇ te daꞈ ve ngaˇ hinˉ g'a ceh tiˉ g'a ve le hk'e k'o maˇ dawˬ le. Chi htaꞈ pa taw เพจ hpawˇ-a ve le เพจ law k'o, hk'aˬ ma kaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve naˉ le awˬ chawˇ le hk'e k'o, เพจ paˇ-oˬ le, awˬ chawˇ te laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ paˇ awˬ kaꞈ hk'a shuˍ-eˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ le. คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้เงินเราชนะไหมคะ ce le g'a ve yoˬ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, nawˬ hui leh โครงการเราชนะ g'a ve teˇ moˍ law k'o le k'awꞈ caˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ ce. K'awꞈ caˇ piˇ laˇ k'oˆ-a ve htaꞈ pa taw le g'a tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a piˇ mehˍ le. Awˬ hk'e le yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ le k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ luˇ piˇ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve mawꞈ k'aw hpa hoˉ hpa beh tuˬ ve หน้ากากอนามัย teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ keu le. Awˬ leh meuˇ หน้ากากอนามัย keu ve awˬ lawn a ciˉ hto maˍ laˇ cawˇ leh le. Yaˇ paˍ-oˬ, chi ca yuˬ laˇ le. หน้ากากอนามัย awˬ suhˉ sehˆ yuˬ laˇ mehˍ cawˬ hk'ehˇ nyi-a. Awˬ suhˉ yuˬ laˇ le cawˬ hk'ehˇ nyi-a le, teˇ g'aˇ mawˇ teˇ g'aˇ yehˇ maˇ hpehꞈ le. Chi le หน้ากากอนามัย k'oˆ ve le chi hk'e le. Chi ve awˬ uˉ k'oˍ paˉ awˬ naˉ le awˬ taˍ duˇ ehˉ shu taˍ ehˉ cawˬ ve le. Hk'e le chi le, hk'e k'o keu k'o le chi nawˉ e ve chi awˬ baˬ paˉ awˬ g'a chehˇ tcuh ve le. Hpfuhˇ e ve chi awˬ hk'aw paˉ awˬ mehˍ le. Nawˉ e ve chi awˬ baˬ paˉ awˬ g'a chehˇ tcuh ve le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te keu ve le k'oˆ k'o le, chi hk'e te keu ve mehˍ le. Shaˉ tsuhˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ le. Awˬ lawn k'o a naˍ htaꞈ htaˍ laˇ g'a ve le chi le. Hk'e le hk'e te leh chaw hk'a dehꞈ nyiˉ teꞈ piˇ a le naˍ hk'awˇ a le. Chaw maˇ loꞈ e tuˬ le hk'e te hk'a dehꞈ soˆ piˇ a le hk'e le. Chaw jaˇ awˬ suhˍ kaꞈ hk'a dehꞈ te leh chaw hawˇ pa k'oˆ lo awˬ hawˇ hk'a gaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ hk'e te behꞈ mehˍ le. Chaw หน้ากากอนามัย hk'a dehꞈ keu le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le keu a ve te a ve keu a ve yoˬ le. Meuˇ la ve taˍ nyuꞈ meuˇ la ve kawˆ ve htaꞈ pa taw chi hk'e te keu a ve le. Mawꞈ k'aw ceh beh a ve le naˍ hk'awˇ k'oˆ e tawˆ la ve le maˇ hpehꞈ le hk'e maˇ hpehꞈ le a naˍ htaꞈ maˇ g'a le. Chi hk'e te beh maˇ hpehꞈ mehˍ le. Teˇ hpaˍ k'o shaˉ chi a k'oˆ k'o le pa k'oˆ lo hawˇ beh a ve le awˬ bon maˇ cawˬ le. Pa k'oˆ lo awˬ hk'aw maˇ cawˬ le. Loꞈ e kuiˬ awˬ hk'aw maˇ cawˬ le. Awˬ hk'aw cawˬ ve mawꞈ k'aw leh naˍ hk'awˇ mehˍ le. Hk'e g'a te beh ve le, hk'e g'a te beh ve le. Ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ baꞈ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ lawˬ le. Baꞈ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o lehˬ le, mvuhˇmiˬ รัฐบาล ga laˬ ve maˇ g'a-o ve yoˬ le. Teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ g'a le. Baꞈ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ le, ha k'aˉ jaˇ le. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ chehˇ leh hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te le baꞈ le. Chi lehˬ cawˇ jaˇ-oˬ ve naˉ le, chi hk'e g'a te keu ve le. OK, awˬ yanˇ gaˬ law poˬ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ.